bella vecchi trapani siamo i grass e siamo tornati qui con un nuovo video ah così è proprio 94 per cento ovviamente sapete tutti come funziona questo gioco se non sapete come funziona andate a vedere i video precedenti non riesco a parlare gli episodi precedenti allora cose che girano in tondo trottola frisbee frosbee frisbee palla ok 33 per cento che può essere che gira in tondo bambini oh quando fanno giro giro ma che cazzo c'entra il mondo è giusto è vero il sole gira in tondo il nord cosa il sole intorno all'altra stella mancano solo tre che cazzo è che gira in tondo il traffico di roma il raccordo ah la ruota panoranga ruota giusto ma io pensavo che se ti vuoi dell'asta non tu sia di ruota cazzo ruota ruota panoramica verbu verbu gira volta girella gira dito gira dito gira in tondo il girazzo il girazzo il girazzo il girazzo de cane girandola è bella andare in girandola con le ali sotto alla palla vabbè prima hai detto ruota panoramica poi ho pensato a giostra a giostra a giostra teoricamente la giostra tu pensi alla giostra come un gioco ma la giostra in realtà è quella cosa che gira con i cavallucci lo sai lo sai che è quella no in realtà la vera giostra è quella sono i cavalli era nel medioevo si vabbè ho capito eh però la giostra vabbè comunque è giostra è giostra cose che si gonfiano ancora non ho letto cose che si gonfiano il cazzo il cazzo vabbè balloncino sarà tipo la percentuale più alta palla tanto farà balloncino guarda ruota ruota questa è più facile dai neumatico ghiaccio l'acqua il ghiaccio si gonfia l'acqua si gonfia non è acqua non lo so la giuola panna il burro il burro non si gonfia mai se lo metti in microonde si ma che cazzo si scioglie ma che si scioglie che si gonfia cosa che si gonfia che cazzo si gonfia tipo il bozzo il bozzo dopo natale che te si può gonfiare? non il portafuole la pancia esatto io ho mangiato un cazzo manco io perché ho vomitato tra l'altro basta su uno c'è che dà aiuto il b br califto il br go этот regalino per i guardii inizia ca la b ma la b mi sa che è giusto si si beh ci hanno messo a loro i dubbi i bracciuli i bracciolii ok ok manca otto e due per il canotto Che fanno otto cani sulla spiaggia? Il canotto M lungo Il maialino Il maio Maie Maieco Oh mongolfiera Mi ho venuto con maieco non so perché mi è venuto mongolfiera Mungo, mongolfiera, mongoloide Infatti ci fai sempre te Mongolfiera Olè E anche sto calvario Allora, quaderno Scuola Penne Righello Giallo L E Libro Libro, porca puzzana Livello 14 lo abbiamo archiviato ragazzi Si continua e si va al prossimo Gatto Perziano Perziano Ah, baffi Stivali Pelo Stivali No Ecco Unghie Dito al culo Artigli Eeeh Stronzo Fusa Stronzo Oh, hai rotto il cazzo Eh, sono i gatti fanno schifo Stronzo No, ma finisci Lettiera Sa la credono Sa Sa la credono invece è giusto Sa la credono Eh, beh, mi parlerò giusto Tende Egoista Tiragraffi Che cazzo Che vuol dire tiragraffi Che tiragraffi Ovviamente quelle specie dei pali Ah, non tiragraffi Si chiamano tiragraffi, davvero Io pensavo un palo telegrafico da mettere un culo al gatto Allora, manca 20 e 22, regà, che cazzo M Niagola Cane Sì, però siete infani Sì, ma poi Dai, metti il cane e non metti il topo Eh, infatti Ma dai, su, è una cosa per eccellenza Del cane Il gatto Cioè, il topo Cosa è associata all'Egitto Io Non lo dirò mai Asir Perché è troppo scontato Non dirò mai Cielo È troppo scontato Sì Perché si sa che sull'Egitto c'è il cielo Eh Quindi Ma c'è una cosa Dico una cosa un po' meno scontata Che è piramide Ah, ok Che non è per niente scontata Nilo Nilo Numo Vabbè E poi Shiro Nilo Mesopotamia Papiro La fai finita Sfinge È vero Sfinge Cheope Cristo Dio Faraone Eh Capito Eh, vabbè Se tu senti il rumore di Soccoli A cosa pensi Ai cavalli o alle zebbre Che cazzo c'entra È vero Ma che fordito Ma non ha senso Cioè è una cosa proprio più senza senso È il rasoglio di Ockham Vabbè Si chiama rasoglio di Ockham Metti Nasus Giuro comunque Chi studia medicina lo sa Anche se non c'è nessuno Metti Nasus Cioè non Nasus Anubi Qualcosa del genere Cazzo c'è il Sai Ah, eh Porco Cairo Cazzo Mi verrà venuto in mente Mumie Ecco Cazzo C Cozze Leopatra Leopatra Ma non era il faraone Leopatra Era Era la prima fareonissa Ma non è vero Quella era Quella era nei fertiti Non era la prima Cle O Pa Leopatra Tentore Brasile Brasile Statua Piccionaglia Cazzo ne so Cielo Cristo No, Cristo è già Cristo Cielo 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 è già scritto Cristo Cielo è già Cristo Blu Il cielo Il cielo è sempre più Cristo No 11% Pianale I capelli Si taglia Io voglio dire Rio de Janeiro Metti Croce Prova Croce Ah Ah Voglio scriverlo tutto No De fila Eh si Non topiava No Io volevo scrivere Io ma ho trovato Cristo Vabbè Cioè Che Cristo Io e chi sono Sono il Cristo Redentore Sono il Cristo Redentore Cioè per noi Perché piano piano Stavamo a diventare Intelligenti Ma ora è un broccamos C Agav Dai Vabbè Lasciate il like Mi raccomando Commentate E condividete Passate un buon anno Nuovo Fate un buon anno Un buon capodanno Buona Pasqua E tutto E per molti sarà un capodanno Non un capodanno Ma fa finito Vabbè E niente Ciao